Wel, mae Ysgol y Gyfraith yn Prifysgol Abertawe yn darparu cyfleoedd i fyfyrwyr astudio trwy gyfrwng Gymraeg fel rhan o'i gradd yn y gyfraith. Mae yna gyfle astudio modiwlau ar hyd 2 blynedd o gradd mewn nifer o bynciau. Rhai o'n hyn bynciau gorfodol, megis cyfraith troseddol neu cyfraith contract, a rhai o'n hyn hefyd yn bynciau dewisol, megis hanes gyfraith Cymru neu Cymru'r gyfraith. Ac rydyn ni'n gwbl ymroddedig i gynnig y cyfleoedd yma oherwydd rydyn ni'n sylweddoli pwysigrwydd hyn i addysg myfyrwyr a'r pwysigrwydd o ran i dyfodol. Mae'n bwysig iawn bod myfyrwyr yn cael cyfle i ddatblygu'r sgiliau dwyieithog oherwydd mae yna gyfleoedd yn codi yn sgil datblygu'r sgiliau yma. Bu rydyn ni ar drothwy cyfnod cyffrous iawn mywyd cyhoeddus yng Nghymru gyda'r safonau iaith yn cael eu cyflwyno. Ac mi dwi'n rhagweld y bydd y rheini yn codi'r tempo o ran ansawdd a maint y darpariaeth sydd trwy gyfrwng Gymraeg ymysg sefydliadau cyhoeddus. Ac mae'n bwysig iawn fod y myfyrwyr yn barod i wynebu'r her a'r cyfleoedd sydd yn mynd i ddod o ran swyddi o fewn y sector gyhoeddus yn enwedig, ond hefyd i'r raddau helaeth o fewn y sector breifat, ac o fewn, wrth gwrs, yn benodol yn y cyd-destun yma, y proffesiwn cyfreithiol. Felly mae hwn yn gyfnod cyffrous iawn i fod yn astudio trwy gyfrwng Gymraeg. Ac mae'n bwysig hefyd bod myfyrwyr yn cymryd y cyfleoedd ffurfiol yma i astudio trwy gyfrwng Gymraeg fel rhan o'i astudiaethau. Oherwydd mae cyflogwyr yn ymwybodol bellach o ddatblygiad y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Ac maen nhw'n gwybod bod darpariaeth cyfrwng Cymraeg bellach yn rhywbeth ffurfiol, yn rhan ffurfiol o genhadaeth prifysgolion. Felly mae'n bwysig fod myfyrwyr sydd yn medru'r Gymraeg yn cymryd y cyfleoedd yma o ddifri. Ac wrth gwrs yn cymryd mantais o'r arian a'r cymorth ariannol hael sydd i gael bellach ar ffurf ysgoloriaethau. Mae hwnna'n hefyd yn ychwanegu at werth y peth i'r myfyriwr sydd yn astudio. Felly am gyfuniad o resymau, mae yna fwriad i ddatblygu y darpariaeth yma ymhellach ac i sicrhau'n bod ni'n cyfrannu i greu Cymru dwyieithog drwy sicrhau bod ganddon ni raddodigion yn y gyfraith sydd â'r sgiliau, sydd â'r profiad i fedru cyfrannu i'r genhadaeth gymdeithasol bwysig hon.